Сывлӑх сунатӑп, эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ, студире Татьяна Раевская, пирӗн паянхи кӑларӑмра. Ыйту-хурав усламҫӑсем хула администрацийӗпе телефонпа ҫыхӑнчӗҫ. Ҫур ӗмӗре яхӑн Чӑваш патшалӑх университетӗнче Ульяновец хаҫат парнисемшӗн черетлӗ ӑмӑрту иртрӗ. Анлӑ пурнӑҫ ҫулӗпе 400-е яхӑн кадет паян вӗренсе тухни ҫинчен документ илчӗ. Раҫҫей Федерацийӗн Япун посольствинче Чӑваш Республикин экономикӑпа инвестици вӑй-хӑвачӗн презентацийӗ иртет. Мероприяти тӗллевӗ – Чӑваш Енпе Япун хушшинче ӗҫлӗ ҫыхӑну йӗркелесси. Унта республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев, экономика министрӗ Владимир Аврелькин, Чӑваш Республикин Раҫҫей Президенчӗ ҫумӗнчи полномочиллӗ представитель Леонид Волков тата регионти предприятисемпе организацисен ертӳҫисем хутшӑнчӗҫ. Предпринимательство ӗҫне мӗнрен пуҫӑнмалла, бизнес-плана ӑҫта хатӗрлеҫҫӗ паян Шупашкарта пурӑнакансемпе усламҫӑсем хула администрацийӗпе телефонпа ҫыхӑнчӗҫ, хӑйсене кӑсӑклантаракан ыйтусене пама пултарчӗҫ. Тӗп пасар тулашӗнче уйрӑм ҫынсем хӑҫан тӗлсӗр-палсӑр суту-илӳ тума пӑрахӗҫ. Ку ыйту хулара пурӑнакансене тахҫантанпах канӑҫ памасть. Усламҫӑсене пасарта чи йӳнӗ хакпа суту-илӳ вырӑнӗ те пама хатӗр, анчах паянхи кун та сӗт-ҫу, ҫӑмарта, пахча-ҫимӗҫ урамра сутакансем чылайӑн. Хула администрацийӗн предпринимательство аталанӑвӗн управленийӗн пуҫлӑхӗ Фасиха Солдатова пытармарӗ, ыйту чӑннипех те ҫивӗч. Рейдсем ирттернӗ, малашне те ирттеретпӗр терӗ. Паян-ыран полици тата Роспотребнадзор ӗҫченӗсемпе вырӑна ҫитсе килӗҫ. Унта та кунта вырнаҫнӑ шаурма сутакан киосксене те ҫитес вӑхӑтра шута илсе йӗркене кӗртмелле. Ку суту-илӳ объекчӗсенчен чылайӑшне саккуна пӑхӑнмасӑр вырнаҫтарнӑ, нумайӑшӗн кирлӗ документсем те ҫук. Тӳрӗ лини вӑхӑтӗнче предпринимательсенчен те ыйту чылай пулчӗ. Апат-ҫимӗҫ сутакан лавкка уҫма мӗнле хутсем кирлӗ, бизнес-плана ӑҫта хатӗрлеҫҫӗ. Ачасем кӑмӑллакан батута тӗслӗхрен пур ҫӗрте те вырнаҫтарма юрамасть. Кун валли ятарлӑ конкурс ирттереҫҫӗ-мӗн. Халиччен иккӗшне ирттернӗ, тепри ҫитес уйӑхра пулӗ. Заявкӑсене ҫӗртме уйӑхӗн пиллӗкмӗшӗччен тӑратмалла. Ҫакӑн пек тӳрӗ линисем кирлех, вӗсем хулари лару-тӑрӑва тӗрӗс хаклама тата ҫынсене специалистсемпе тӳрремӗн ҫыхӑнма пулӑшаҫҫӗ. Тӑватҫӗре яхӑн шкул ачи паян кадет класне вӗренсе пӗтерни ҫинчен ӗнентерекен свидетельство илчӗ. Республикӑра тӑххӑрмӗш хут иртекен уяв Ҫӗнтерӳ паркӗнче пулчӗ. Унта пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те ҫитсе килчӗ. Кӑҫалхи вӗренӳ ҫулӗнче республикӑра вунпӗрмӗшсем пиллӗк, тӑххӑрмӗшсем вара 16 класс ачисем кадет енӗпе вӗренсе пӗтереҫҫӗ. Вӗсене саламлама ветерансен общество организацийӗсемпе Чӑваш Республикин ҫар комиссариачӗ, Раҫҫейӗн Чӑваш Енри ДОСААФ уйрӑмӗн специалисчӗсем ҫитрӗҫ. Кадет вӗрентӗвӗ пирӗн республикӑра 15 ҫула яхӑн ӑнӑҫлӑ ӗҫлет. Унӑн тӗп тӗллевӗ – тӑван ҫӗршыва юратма тата аслисене хисеплеме вӗрентни. Пӗлтӗртенпе республикӑри 12 шкулта кадет класӗсем уҫрӗҫ. Вӗсем Вӑрнар, Канаш, Вӑрмар, Шупашкар, Етӗрне районӗсенче тата Шупашкар хулинчи шкулсенче вырнаҫнӑ. Пӗтӗмӗшле илсен вӗсенче 3000 ҫурӑ ача пӗлӳ пухать. Кадет вӗрентӗвӗн усси пысӑк. Юлашки ҫулсенче ултҫӗре яхӑн ача патшалӑх тата ҫар службинче ӗҫлес тӗллевпе аслӑ вӗренӳ заведенийӗсенче ӑс пухать. Кунта пухӑннӑ ҫамрӑксем те вӗсенчен юласшӑн мар. Эпӗ военный училищӗне вӗренме кӗресшӗн. Ҫак кун пире пысӑк ӗмӗте пурнӑҫлама пулӑшать пуль тесе шутлатӑп. Манӑн ӗмӗт ҫакӑн пек. Пур ӗнтӗ ман шутпа хамӑрӑн юратнӑ ҫӗршыва перекетлемелле, сыхламалла. Ҫар ҫыннисен сӗнӗвӗпе ҫитӗнекен кадетсем пурнӑҫра тӗрӗс ҫул суйласа илни килентермест. Чи кирли – вӗсем тӑван ҫӗршыва хаклама вӗренеҫҫӗ. Чи лайӑх кадета та палӑртрӗҫ уявра. Вӗренсе тухакан ачасене паян Ҫӗнтерӳ вальсӗ республика конкурсӗн лауреачӗсем ташласа саламларӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Родион Архипов, Олег Якимов. Полицейскисем куллен мӗн ӗҫлеҫҫӗ, алӑ йӗрӗсенче мӗнле информаци упранать. Пиллӗкмӗш гимназире вӗренекенсем халӗ ҫакӑн пирки аван пӗлеҫҫӗ, шкулта Чи лайӑх полицейски акци иртрӗ. Ку вӗренӳ учрежденине халь суйламан кӑҫал. Вӑл Чӑваш Республикин Шалти ӗҫсен министерствипе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлет. Мероприятие ҫиччӗре яхӑн вӗренекен хутшӑнчӗ. Ачасем кадет ӗҫӗ яваплӑ пулнине пӗлтерчӗҫ. Шкулта ӗҫлекен тӗрлӗ кружоксем пултарулӑхне кӑтартрӗҫ. Тӗреклӗ, вӑйлӑ, илемлӗ, ӑслӑ. ОМОН ӗҫченӗсен ӑсталӑхӗ пурне те тыткӑнларӗ. Кунта ӗҫлес тесен лайӑх вӗренмелле, спортпа туслӑ пулмалла. Ҫакӑ ачасене яр уҫҫӑнах курӑнчӗ. Специалистсем ӑсталӑх класӗсем хатӗрленӗ. СОБР ӗҫченӗсем ачасене пӑшалсемпе паллаштарчӗҫ. Хальхи йышши гранатометпа тата пулеметпа мӗнле усӑ курмаллине те каласа пачӗҫ. Ачасемшӗн уголовлӑ шырав урокӗ уйрӑмах кӑсӑклӑ пулчӗ. Вӗренекенсем япаласем ҫинчен пӳрне йӗрӗсене ӳкерсе илме вӗренчӗҫ. Полицейскисем ҫак вӑхӑтра преступлени пулнӑ вырӑна килсен чи малтанах тавралӑха сӑнамаллине каласа пачӗҫ. Кун пек чухне кӳршӗ-аршӑпа, хваттер хуҫисемпе калаҫса питӗ нумай информаци пӗлме пулать. Шалти ӗҫсен министерствин музейӗн экспоначӗсемпе те паллашма май пулчӗ. Ҫак ачасем хушшинче халӗ саккунлӑхшӑн, тӗрӗслӗхшӗн ӗҫлес текенсем те сахал мар. Кунтах вӗсене полицейские ӑҫта вӗрентнине каласа пачӗҫ. Сывӑ пурнӑҫ йӗрки, сывлӑх тата ӑнӑҫу кӳрет. Ҫак шухӑша Ульяновск хаҫатӑн парнисене ҫӗнсе илессишӗн чупакансем тепӗр хут ҫирӗплетрӗҫ. Ҫӳрӗмре яхӑн Чӑваш патшалӑх университетӗнчи ӑмӑрту спортпа туслӑ ҫӗршер студентпа вӗрентекене пухать. На старт марш! Йӑлана кӗнӗ йӗркепе старт ВИП-чупуран пуҫланчӗ. Шупашкар хула пуҫлӑхӗ Леонид Черкесов ку ӑмӑртӑва студент вӑхӑтӗнчех юратнине пӗлтерчӗ. Университет вара ҫак ырӑ йӑлана малалла та тӑсса пырасшӑн, палӑртрӗ Андрей Александров ректор. Ульяновск эстафетинче эпир яланах тулли, савӑнӑҫлӑ кӑмӑлпа чупатпӑр. Ульяновск эстафета вӑл университетра чи пысӑк спорт, спорт мероприятийӗ. Вӑл пӗтӗм университета пӗр ҫӗре пухса, савӑнса, юлташлӑ туслашма пулӑшать. Паллах, вӗсем сывӑ пурнӑҫ йӗркипе туслӑ пулнине кӑтартаҫҫӗ. 54-мӗш ҫул хастар студентсемпе спортпа туслӑ вӗрентекенсем пултарулӑхне кӑтартаҫҫӗ. Ӑмӑртура 332 ҫын чупса тухрӗ. Алексей Пантелеймонов ҫак чупура пиллӗкмӗш ҫул хутшӑнать, икӗ хут ҫӗнтерӳҫӗ пулнӑ. Ман тус-юлташсем кунта кулленех хутшӑнаҫҫӗ. Эпӗ те вӗсемпе калаҫса, курса, пӗрле чупма хавас. Сывӑ пурнӑҫ йӗркине тытса пыма мана хавхалантарать каламалла ӗнтӗ атте. Вӑл хӑй те спортсмен, яланах чупусене хутшӑнать, тренироваться тӑвать, хӗлле те ҫулла та. И пире те, наверное, ачасене вӑл хӑйӗн ҫакӑн пек спорта юратаслӑхне панӑ ӗнтӗ. Миронскисем чупӑва ҫемйипех килнӗ. Виҫҫӗри Ярослав та спортпа туслӑ ашшӗ-амӑшӗнчен юлмасть. Вӑл чи ҫамрӑк чупакан ятлӑ хӑйӗн пӗрремӗш медале тивӗҫрӗ. Ҫанталӑкне кура паян кӑмӑлӗ те питӗ хавас, питӗ лайӑх кӑмӑлпа чупса тухрӑмӑр. Кӑҫал пӗрремӗш хут хутшӑннине пула хамӑрӑн виҫҫӗмӗш вырӑнпа эпир питӗ кӑмӑллӑ. Ытларах уҫӑ сывлӑшра ӗнтӗ уҫӑлса ҫӳретпӗр хӗлле. Пӗчӗккисене йӗлтӗрпе, ҫунашкапа ярӑнаҫҫӗ. Халь тепри иккӗре кӑна, ӑна та вӗрентесшӗн. Кунпа эпир футбол секцине ҫӳресе куртӑмӑр. Питӗ кӑмӑллӑ вӑл, килӗшет ӑна. Пӗтӗмлетӳсем тӑрӑх чи хӑвӑрт чупакансене аслӑ курсри хӗрсемпе яшсен ушкӑнӗсенчен палӑртрӗҫ. Ҫак тупӑшура пулас филологсемпе журналистсем тата строительсем мала тухрӗҫ. Хутӑш эстафетӑра вара управленипе социаллӑ технологисен факультетне ҫитекенни пулмарӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Алексей Апанаев. Эрне тӑршшӗпех Чӑваш Енре улшӑнса тӑракан ҫанталӑк тӑчӗ. Вӑл хӗвеллӗ те ӑмӑр пулчӗ. Чӑваш Енри ҫанталӑк сайт пӗлтернӗ тӑрӑх канмалли кунсенче республика ҫийӗн кӑнтӑр антициклонӗ иртӗ. Паян Чӑваш Енре типӗ те ҫиллӗ ҫанталӑк. Сывлӑш температури 8 градусран пуҫласа 17 градус таран ӑшӑ. Эрнекун кӑнтӑр антициклонӗ ҫумӑр илсе килӗ, вырӑн-вырӑнпа аслати авӑтӗ. Кӑнтӑрла 16-18 градус таран ӑшӑ тӑрӗ, ҫӗрле термометрсем 14 градус кӑтартӗҫ. Канмалли кунсенче те ӑмӑр та ҫумӑрлӑ ҫанталӑк тӑрӗ. Сывлӑш температури кӑнтӑрла 19 градус, каҫхине 12-13 градус ӑшӑ пулӗ. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.